action. Iawn, Eben, dyna ni ddigon am y ddrama. Be dwi isio bod ydi, be di'r drama ar y set? Be di'r gos, unrhyw gos? Dwi'n meddwl dwi am fod yn eitha boring a dweud bod ddim llawer o gos, ond dwi'n gallu deud chi bod y zombies yn proper scary. Maen nhw yn rhywbeth i edrych allan na. Y gosib mwyaf di, mae pawb bore yma, dyn nhw di methu stopio siarad am pa mor scary ydy'r zombies. Mae pawb rili di cael ei ysgwyd, dwi'n meddwl. Mae'r actorion mor dda, a mae'r colir mor dda. Mae pawb just, oedd pawb bach yn welwng gyrraedd heddiw, just fatha, dwi wedi cael gymaint o ofn efo'r zombies. Dwi'n di gweld nhw eto, felly dwi'n edrych ymlaen gymaint i weld nhw. So di cymeriad Zac, dydy o ddim yn troi mewn i Z. Methu deud. Ti di ffilm efo zombies eto? Do. Oedd hynna'n hwyl. Hynna'n cool. Chdi ofyn. On. Yn nhw'n rhedeg ar ôl chdi? So be, mae hwnna'n freuddwyd gen i. Cael rhedeg ar ôl zombies. Mae bob un zombi sy'n yn yr gyfres wedi rhedeg ar ôl fi ar ryw bwynt. Do. Some zombies yma heddiw yna. Ond da ni'n cadw nhw mewn caets yn fanna. Be? Iawn, cwestiwn arall holl bwysig, de. Pwy di'r diva mwyaf ar set? Cwestiwn y dydd, pawb eisiau gwybod am y diva. Un peth na i ddeud, de, ydy mae Leon Williams wrth i fod yn cael naps ar set. Mae angen i beauty sleep. So, dwi'n meddwl bod hynna'n neud o'n diva, de, ond dwi'n meddwl bod o'n skill, actually. Dwi'n reit gen fi gennus. Sa'r boi yna'n gallu cysgu yn rwla. Tha weithiau dwi just dwi eisiau mynd dros y lein. Mae Leon just yn cysgu. Sut mae pobl yn neud hynna? Dwi'n yn gwybod. Dwi'n gweld pobl sy'n gallu neud, mae hwnna fatha superhero skill hwnna. Mae'n grefft, de. A ti yn neud lot o dy olygfeydd di efo Zac hefyd? Do. So da chi'n mates yn y ddrama? Mae o 6'3", so mae hynna di fod chydig bach o issue. Chos dwi'n reit fyr, so yn rhai o'r golygfeydd dwi'n sefyll ar fatha bricsan. So, o'n i literally efo fatha platform bach portable fy hun. So mae hynna di fod yn hwyl. Eilir, dwi'n mwyn gwybod os ti'n gwybod, ond dwi'n actorast hefyd ar ben bod yn gyflwynydd teledu. O holl talent. A just meddwl o'n i tybad os sa gymeriad ar gael i fi chwarae. Ella bod ni yn edrych allan am zombi arall? Be ti'n meddwl? Ia, gret, gyma'i rhywbeth. Na, ond go iawn. Dwi wirioneddol yn hollol o ddifri a sy'n wrth y modd yn cael job ar ITOPIA. Ti'n rhy ddel i fod yn zombi? Stopia, neis di. Na, ond go iawn on. O ddifri, dwi'n gallu gwneud zombi, swn i'n gallu gwneud gwyddonydd. Be am gwyddonydd sy'n troi fewn i zombi? Dwi'n meddwl bod na le gwbl mwy. Sut mae dy zombi di? Os just dos tuag at y camera na wan. Ia. Mae'r zombies, cofio hefyd bod nhw yn glitchy, achos na'r technoleg ma sydd wedi troi nhw'n zombi, so dio ddim yn zombi arferol. Glitchy zombi. Glitchy zombi. OK. Stand by a cue. Dwi'n ei sŵn? Ella dos i siarad efo Ger y cyfarwyddwr. Ia. Ie, bach mwy o gyfarwyddyd, ella. Ia. Iawn. Ger! Geraint, cwestiwn hollol o ddifri chdi fe ma'n iawn. Dwi'n mwyn gwybod os ti'n gwybod, ond dwi Leah yn actoras o fri hefyd. Ni angen zombi? Ydych chi o perffaith achos ti'n gwybod dwi wedi bod yn ymarfer yn zombi, wyt ti eisiau gweld o? Na i wneud clyweliad i chdi yn fan hyn wan, dwi'n teimlo yn y zon a i amdani. Ia, barod? Grit. Grit. Dwi eisiau action, please. Action? Geraint? Na, Geraint, dwi'n di gorffan. Geraint, na, mae gen i fi fwy ddangos. Geraint!